Wudd jie june Bibel opmoaken no Efeesa Kapitel 4, bitte? Soo aus jeweenlich, mie freit daut emma hia to sennen. Un waut mie freit, daut wie Gott sien Wuat haben, daut wie Gott sien Wuat kjennen metdeelen. Sea groota Säajen. Ea ekj vondoag aun miene Bootschoft nengo, dan well ekj een kjlien bät metdeelen von waut de Herr ons met jesäajent haft. Ieescht wull ekj jlikj to sajen, daut jistren säajend Gott mie met mien 77. Jeburtsdach. Mieeschte von junt, väl von junt haben mie aul Jeburtsdach jewenscht. Un dankscheen doafäa. Ekj jleew, de mieeschte von junt hab ekj jeauntwuat, oba veleicht hab ekj nich aule nich. Oba weet jie noch, waut doa sea wichtich es? Vondoag es ons 56. Anniversary. Wie haben 56 Joa, haft Gott ons aul jesäajent. De mieeschte Tiet von dee Tiet es, waut hee ons jesäajent haft, waut wie sent toom Gloowen jewast. De ieeschte 8 Joa haben wie en Diestanis jeläft, von dee 56 Joa. Un Gott, derch siene Jnod, dee fieed daut soo, daut wie daut derchmuaken, dee 8 Joa onen am, soo to sajen, wua hee em Hinjagrunt wia. Von dan aun haft Gott ons jesäajent met eenen sea grooten Säajen. Soo, daut wua ekj sea dankboa fa sie. Noch wua ekj dankboa fa sie, es daut Gott Nita wada haft doajestalt, wiels soo väl daut see kaun rom sennen un hia sennen. Wie hauden soo sea jekjikjt, verwoats jekjikjt no de Camp, Family Camp. Oba enne Städ wie zemorjes no de Family Camp fuaren, dan fieed ekj Nita no de Emergency. Un ekj haud äa, een poa Mol must ekj äa doa han fieren. Soo, oba Gott haft ons jesäajent, haft äa wada met Jesuntheit jesäajent. Ekj well junt danken doafäa. Waut mie noch soon groota Säajen jewast es, daut de latste Tiet, daut sent jewesse Moonaten aul, besonda wua ekj jeseenen hab, waut Gott deit aulawäajen. Nich bloos aun onse Kjoakjen, aun onse Kjoakj, oba waut Gott aun aundre Kjoakjen deit un waut Gott besonda buta de Kjoakj deit. Un daut haft Gott jebrukt, om mie opp een Jedanken to brinjen, wua ekj vondoag well aun räden. Ekj hab jeseenen, wie sent een bät äwa een Moonat trigj, waut wie von Mexiko trigjkjeemen, wua Nita un ekj en Chihuahua wieren, un de mieeschte von junt weeten daut. Doa sagen wie, woo Gott eenzelne Persoonen brucken deed, om eene sea groote Oabeit to doonen, om eene Radio-Oabeit to doonen. Un wie hauden aul mearere Mana aul fa een Stoot jekjant, äwa Phone un äwa WhatsApp, App un soo wieda. Oba wie hauden noch kjeen Feest jeseenen, wisten noch nich, woo et werkjlich sach. Soo, wie wullen mol doa han foaren un seenen, woo de, wiels wie soo interessieet sent un met Radio jeoabeit han un met de plautdietsche Programms un aul daut jeoabeit han, wua wie Internet providen deeden fa de Radios, doa wullen wie mol han foaren un seenen, woo daut doa wia. Un ekj must mie wundren, woo Gott derch Mana oabeiden deit, Mana uk Frues, derch Menschen oabeiden doonen, waut ut eene deepe Sind rutkomen un goanich sea, sea lang trigj, ut eene deepe Sind rutkomen un Jesus aunjenomen haben. Un nich bloos am aunjenomen haben aus Rada, oba am uk aunjenomen haben aus eenen, dän see deenen kjennen un daut Evangelium vespreeden. Weet jie, Jeschwista, daut ekj jleew, daut es gaunz normal un soo saul daut sennen. Wan wie ieescht toom Gloowen jekomen sent, dan sell wie daut seenen, wäa Gott es un waut Gott doonen kaun met ons Läwen. Un dan saul daut soo sennen, aus ekj foaken saj, daut kjeen Missionoa es soo kraftvoll es een Mensch, waut doa deep enne Sind vesunken es von onse Menschen, ekj räd besonda von onse mennonitische Hinjagrunt, waut doa en deepe Sind vesunken es, un dan sien Läwen to Gott jäwen deit, un dan de Welt wiesen deit, waut Gott kaun doonen met een Mensch, soon es daut. Weetst du, daut moakt kjeen Unjascheet, wäa wie jewast sent. Daut moakt een Unjascheet, wäa wie nu sent aun Gott, wan wie ons Läwen to Gott jejäft haben. Un daut es mie soo wichtich. Ekj kunn nu eene lange Jeschicht vetalen, von waut passieren deit. Oba de mieeschte von junt weeten veleicht, waut en Mexiko passieren deit met de Radios. Un wiels wie met Radio un met de plautdietsche Programms to doonen haben, wia ons daut soo wichtich, daut wie en Campeche, wua onse Kjoakj met vebungen es, aul uk waut sent. Un ons wia daut soo wichtich, daut wie doa wudden Radios haben. Un ekj haud niemols jedocht, daut vondoag, ekj deed twee, dree Doag trigj met eena von de Junges, Mana, waut doa daut reed moaken doonen, waut doa met aun Väahaunt sent. Un see säden, see hauden dän Antenna, dän Transmitter un aules aul oppjelot, faustjebungen aum Truck, toom dise Wäakj daut no Campeche fieren un dan daut doa oppstalen. Daut es de ieeschte Transmitter. Weetst du, doa jeit väle Dinja aun. Väle Menschen komen toom Gloowen, wua wie jistren noch von hieren deeden, uk wua Menschen, waut doa komen, wua see äa Läwen nämen doonen un dan see äa Läwen no däm Herrn jäwen doonen. Weetst du, Jeschwista, wie haben eene Uasoak to bäden, fa dee, un Gott to danken, besonda Gott to danken doafäa. Vondoag zemorjes, oh jo, waut, noch een Jedanke, waut mie es, daut sent de positive Dinja, waut ekj saj, oba doa es eene negative Sied, waut ekj doavon seenen doo, wua ekj von hieren doo, wua Menschen von räden doonen. Un daut es, daut see räden, eenmol eena, dee rät doavon, daut doa sent väle Christen, waut doa een Dach enne Wäakj Christ sent. Daut es aum Sindach, dan sent see Christ, dan stalen see sikj soo väa, see sent een Christ. Un dan enne Wäakj, dan doonen see äa Läwen soo krakjt soo aus äa scheen gonen deit. Un haben Oneenichkjeit un soo wieda, aule Sorten Dinja. Ekj hop, daut es nich soo en dise Kjoakj. Oba ekj well vondoag een bät doavon räden, waut de Bibel sajen deit hia en Efeesa Kapitel 4, Varsch 1 bat 16. Well wie dän Aufschnitt mol läsen. Un ekj hab mie daut Thema jestalt, een interessauntet Thema, jie woaren veleicht een bät wundren, waut daut meent, waut ekj doa sajen doo, un daut es krakjt, wuarom ekj daut deed. Ekj well han, daut saul onse Jedanken een bät aum Dreien moaken. Daut Thema es, weetst du, waut fa Poat von Christus sien Kjarpa du best? Ekj doo auljemein, wan ekj miene Bootschoft reed moak, un daut ieeschte, waut ekj doo proowen, daut es aun miene Fru, Anita, doo ekj doo proowen, waut see doavon denkjen deit. Wiels ekj äa daut jistren Owent säd, daut waut mien Thema wia, dan docht see dan, wia äwa, sajcht see, daut woat äwent aul sea confusing. Oba waut ekj doamet meen, daut es, daut wie sent, aus Gott siene Kjinja, wie sent een Poat von Christus sien Kjarpa, ooda wie sent een Poat von de Kjoakj. Wie sent een Member doa aun Christus siene Kjoakj. De Froag es, weetst du, waut fa Poat du best von dän Kjarpa? De Bibeltext, well wie dän mol läsen, Kapitel 4, un ekj hab een Deel to läsen vondoag, väl mea to läsen, aus ekj doa to sajen hab, wiels ekj jleew, de Bibel, dee deit sikj selfst utlajen, daut es sea kloa, un daut woa wie vondoag wada seenen. Varsch 1 sajcht de Apostel Paulus: Aus eena, dee fa dän Herrn em Jefenkjnis es, kjrieech ekj junt aun, läft soo, daut daut doamet stemt, wuatoo Gott junt beroopen haft. Doa darf nich väl äwa jesajcht woaren, äwa dän Varsch, dee deit sikj selfst utlajen. Gaunz. Siet bescheiden, frintlich un jeduldich, siet junt soo goot, daut jie junt unjarenaunda vedroagen. Seet emma doano ut, de Eenichkjeit em Jeist to bewoaren, wuaderch jie met eenaunda vebungen woaren. Daut jeft mau eenen Kjarpa un eenen Jeist, jrod soo aus jie aula derch eent en deeselwje Hopninj beroopen sent. Daut jeft uk mau eenen Harn, eenen Gloowen un eene Doop. Daut jeft mau eenen Gott un Voda fa ons aula. Bitte moakjt some von dise Wieed, daut sajcht eenmol aula, ooda aulen. Hee steit äwa aule, schauft derch aulem un läft en aulem. Un jieda von junt haft soo väl Jnod jekjräajen, aus am von Christus jeschonken es. Doawäajen sajcht daut, aus hee nopp foaren deed, fieed hee Faustjenomen wajch un jeef de Menschen Gowen. Wan daut jesajcht es, hee es nopp jefoaren, waut meent daut sest, aus daut hee ieescht rauf jekomen es, bat doa, wua de Ieed lijen deit? Hee, dee rauf kjeem, es dee, dee wada nopp foaren deed. Wiet äwa aule Himmels, wiels hee saul met siene Macht un Harlichkjeit de gaunze Welt fellen. Siene Gowen wieren dise, daut hee eenje aus Apostel, eenje aus Profeeten, eenje aus Evangelisten, eenje aus Hoad un eenje aus Lierasch aunstalen deed. Dit deed hee, om aul Gott siene Kjinja toom Christendeenst reed to moaken, wuaderch Christus sien Kjarpa, daut es de Jemeent, jebut woat. Bat wie aula to eene Eenichkjeit em Gloowen un Erkjantnis aun Gott sienen Sän komen, daut wie vollstendje Menschen en Christus sent, soo wiet daut Christus bie ons eent un aules es. Wiels wie sellen nich lenja Kjinja sennen, dee sikj von veleidende Menschen äare Lieren aunschmäaren loten, un soo aus de Walen vom Mäa han un trigj jeschmäten woaren derch äare Lieren, wuamet see de Menschen veleiden. Wie motten en eenem leeftoljen Jeist de Woarheit vebreeden. Un wie motten en aules oppwaussen un Christus änlich woaren, dee ons Haupt es. Un besondasch disen Varsch bemoakjt. Unja Christus siene Kontroll paussen aule Jläda aum Kjarpa toop, un de gaunze Kjarpa woat derch paussende Jelenkja toopjehoolen. Un wan jieda Jliet deit, waut daut saul, dan es doa een Gootsennen, soo daut de Kjarpa wausst un oppjebut woat. Waut soo wie Gott sien Wuat läsen fa nu. Well wie noch, aulsoo, habt de Neigung toom Jebäd. Voda em Himmel, wie danken die fa dien Wuat, waut wie jrod jeläst haben. Wie danken die, Herr Jesus, fa waut du jedonen hast fa ons, daut et mäajlich es, daut wie kjennen een Poat sennen von dienen Kjarpa un von diene Jemeent. Wie danken die, Herr, daut du daut Haupt best fa jieda Christ äwa de gaunze Welt. Nich bloos en dise Kjoakj, oba en aule christliche Kjoakjen rom ons un äwa de gaunze Welt. Wie danken, Herr, daut du kjeen Unjascheet moaken deist met Menschen, daut du ons aula leewen deist un daut doa kjeen Mensch es, waut doa nich een Poat es von dien Kjarpa, un däm du brucken kaust un brucken woascht. Wie bäden, daut du dien Wuat nu muchst säajnen, wan wie wieda gonen, bäd ekj en Jesus sienen Nomen met Danksagung. Amen. De Apostel Paulus, wiels hee dit schriewen deed, wiels hee dän gaunzen Breef schriewen deed, uk väl mea Breew aun Korinta un Reema un soo wieda, dan deed hee eenmol daut vejlikjen, dän Kjarpa Christi met een fisischen Kjarpa. Un ekj wudd froagen, auf jie wudden trigjdreien un ekj no 1. Korinta Kapitel 12, aunfangen met Varsch 12, un doa derch läsen, derch uk veleicht 26. Om to seenen, woo daut toopaussen deit un woo daut dee jeit to vejlikjen, ons Kjarpa met dän christlichen Kjarpa. Un dan to seenen, woo wie dän Kjarpa, woo wie oppaussen doonen no ons Kjarpa, wan doa irjent waut passieren deit, daut diat nich sea lang, dan lot wie aules lijen un dan doo wie daut, waut et brukt, om onsen Kjarpa to heelen. Soo daut saul daut sennen em Jeistlichen. Oba waut ekj denkjen doo, es, waut ekj seenen doo, es, foaken doo wie daut nich. Un ekj vetru, daut dise Bootschoft, daut wie aun Gott sien Wuat vondoag zemorjes woaren een Dinkj seenen. Mien Ziel es, daut wie woaren seenen, wäa ekj sie aun Christus sien Kjarpa un waut miene Veauntwuatunk es, woo wichtich ekj daut sie. Un waut passieren deit, wan ekj daut nich doo, waut ekj doonen saul, woo Gott mie to jeroopt haft un doa en dän Kjarpa nenjestalt haft. Hee sajcht, hee haft aulem, wie haben, jie woaren jemoakjt haben, daut hee säd, daut aulem, daut kjeena utjeloten nich. Ekj wudd sajen, vondoag zemorjes, ea wie daut läsen, dan wudd ekj jlikj dit to sajen. Doa sent vondoag, doa es nich een Christ hia bennen, un ekj hab dit foaken jesajcht. Mie woat dit emma jrata. Dit haft Gott mie en de latste poa Wäakj besonda sea, sea no Hus jebrocht, to mie, doaräwa to denkjen, woo wichtich daut es, daut wie jiedrem eenem aunseenen un daut wie kjeen Unjascheet moaken doa tweschen eena däm aundren. Oba doa sent jewesse Menschen, waut nich aunjeschloten sent hia von daut, waut ekj jeläst hab. Un daut sent dee, wan doa saul wäa sennen hia vondoag, waut noch niemols haft eene Entscheidunk jemoakt fa Jesus Christus, noch niemols es wadajebuaren, dee Persoon es utjeschloten. Oba du kaust vondoag Jesus aunnämen un dan woascht du uk eena von dee sennen aun dän Kjarpa Jesus Christus. Un daut es sea goot mäajlich, daut hia vondoag eena ooda mea sent, waut doa noch niemols haben eene Entscheidunk jemoakt. Nita fruach mie enne Wäakj, sajcht see, woascht wada aun Bekjierunk prädjen, because ekj kaun meist nich wajchbliewen doavon, ekj doo daut meist emma. Un ekj jleew, daut es daut Wichtichste. Oba jo, ekj wull dit bloos dit sajen, un wieda wull ekj doa nich von räden, nich. Soo, wan doa wäa es, dee noch nich werkjlich es wadajebuaren, dan wudd ekj die enloden nu, un daut du daut to doonen hast. Well wie mol läsen en 1. Korinta Kapitel 12, Varsch 12 aunfangen un seenen, woo daut schaufen deit met ons fisischen Kjarpa un waut Paulus doaräwa sajen deit. Soo aus een Kjarpa een Gaunzet es, wan dee uk väl Jläda haft, un aul de Jläda, soo väl aus dee uk sent, aun een Kjarpa sent, soo es daut uk met Christus. Doa deit hee daut met vejlikjen. Wie sent aule derch eenen Jeist aun eenem Kjarpa nenjedeept, un aus Juden ooda Jrieechen, aus Sklowen ooda frie. Un wie haben aule dänselwjen Jeist to drinkjen jekjräajen. Een Kjarpa es nich met een Jliet jemoakt, oba met väle. Wan de Foot sajen wudd, wiels ekj nich eene Haunt sie, sie ekj nich een Poat aum Kjarpa, doawäajen wudd hee emma noch een Poat sennen aum Kjarpa. Daut es dan, waut wie sajen dan von dän Näakjsten, wan Gott daut doa nenjestalt haft, wua Gott haft die to jeroopt, daut es dan, waut de Näakjste sajen deit, du best doawäajen een Poat von dän Kjarpa. Un lot mie hia bloos noch een Dinkj sajen, ea ekj daut vejäten doo. Daut es krakjt endoont, waut de Menschen sajen dan von die, auf du to brucken best ooda nich to brucken best. Weetst, daut es up to die, to uttofinjen, daut to seenen, wuatoo Gott die jeroopen haft, waut hee die fa eene Gow jejäft haft, un dan met dee Gow to oabeiden. Ekj saj emma, daut kjeen Mensch kaun ons opphoolen, de Gott sien Plon derchtofieren un daut to doonen, wuatoo Gott ons jeroopen haft. Waut jie ea mol sajcht, haft aul wäa jesajcht, en de Vegangenheit, derch mien Läwen, haben Menschen jesajcht, wuarom, see froagen die nich mol, auf die, loden die nich mol en, doa un doa to prädjen. Wiels ekj säd, Gott haft mie noch goanich jeroopt doatoo. Dan säd see, oba dee wudden, dee sullen die mol enloden. Ekj säd, daut es nich up to me, daut to sajen. Ekj säd, ekj hab mie noch niemols nich wua nenjedrängt, nich to prädjen, un daut es enjeschloten vondoag. Ekj hab noch niemols jefroacht, auf ekj hia kunn eene Bootschoft brinjen. Wiels ekj jleew goanich, daut daut es Numma eent, wua Gott mie too jeroopt haft. Ekj jleew, aundre Menschen, hia sent väle Menschen, dee kjennen väl bäta prädjen aus ekj kaun, väl, väl bäta daut doonen. Oba Gott haft mie, ekj weet krakjt, waut Gott mie too jeroopt haft, un kjeena kaun mie em Stich stonen, daut Gott daut derchfieren kaun to mie. Ekj well nich doaräwa räden, waut ekj jleew, waut Gott mie too jeroopt haft. Ekj jleew, jie weeten daut veleicht. Varsch 16 sajcht, un wan daut Ua sajen wudd, wiels ekj nich een Uag sie, sie ekj nich een Poat aum Kjarpa, doawäajen wudd daut noch emma een Ua aum Kjarpa sennen. Wan de gaunze Kjarpa een Uag wia, wua wudd daut Hieren bliewen? Wan de gaunze Kjarpa Uag wia, wua saul eena rikjen kjennen? Oba nu haft Gott daut met de Jläda aum Kjarpa soo toopjestalt, aus hee daut fa goot finjen deed, befungen haft. Wan dee aule een Organ wieren, wua kunn daut dan een Kjarpa jäwen? Oba nu sent dee väle Jläda, oba mau een Kjarpa. Daut Uag kaun nich to de Haunt sajen: "Ekj bruk die nich." Un de Kopp nich to de Feet sajen: "Ekj bruk die nich." Daut es jrod aundasch. De Jläda aum Kjarpa, dee ons aum schwaksten väakomen, sent de needichste. Un de Jläda aum Kjarpa, dee no onse Meenunk weinja Ea traft, ea wie aum mieeschten. Un fa de Jläda, dee wie nich jieren seenen loten, sorj wie besondasch. Un wie kjennen wieda gonen, wieda gonen doamet. Ekj well Varsch 25 noch läsen. Doaräwa saul nich eene Spolunk em Kjarpa sennen, de Jläda sellen aule jlikjen eena fa dän aundren sorjen. Wie haben goanich Trubbel met onsen Kjarpa auljemein. Soo sent jewesse von onse Jläda, dee well wie goanich seenen loten. Dee sent noch vestoaken. Väle von de Jläda, wua Gott ons haft aun onsen Kjarpa nenjestalt, dee seenen wie äwahaupt niemols nich. Wie haben en de latste Tiet waut utjefungen, daut wie daut Problem, waut Nita haud, daut wie some von de Jläda, waut ekj noch niemols jeseenen haud un see uk noch niemols jeseenen haud. Dee wieren ennalich. Oba dee sent soo wichtich, daut wie aules stonen un lijen loten, wan dee nich rajcht schaufen doonen. Un wie doonen aules aunsaten, waut wie kjennen, daut wie dee en Ordnunk kjrieen. Nich soo lang trigj wia wie enjeloden, nich, äare Siblings, dee wieren hia von Texas un soo wieda. Un daut wullen wie aule rutfoaren nom Restaurant un eene Moltiet äten. Wie hauden aul Stoot no verwoats jekjikjt. Fuaren wie bie daut Restaurant, muaken de Däa op un wullen dan gonen, de aundre wieren aul doa un wie wieren aul een bät lot. Un doa kjeem de Wint aun un schluach de Däa too un kjrieech mienen Finja bat hia aun de Däa, de Däa muak too un ekj proowd doa rut to rieten, ekj kunn nich, must ekj ieescht mol de Däa oppkjlinkjen un doa rut. Oba dan haud ekj aul kjeen Hunga nich. Doa wort ekj mie eenich, sea haustich, daut Nita sull mie leewa nom Emergency fieren. Weet jie, dit es, daut schauft daut met onsen Kjarpa. Met onsen physischen Kjarpa. Wie haben nich sea väl Problem. Un wan wie daut neglecten doonen, ooda wie sent nochlässich, wie doonen nich daut, waut doa fälen deit, to de Tiet, wan et fälen deit, doa no to kjikjen, dan haben see wada een grooten Trubbel. Ben, dan kaun daut sea schlemm woaren. Soo daut es waut de Apostel Paulus wiest, daut woo daut met onse Kjarpa schaufen deit. Nu sajcht hee, krakjt soo saul daut schaufen met dän Kjarpa, met Christus sien Kjarpa. Ekj well haben, wie wellen een kjlien bät de Eenzelheiten hia beseenen, trigjgonen un dan de Eenzelheiten een bät betrachten. Waut ekj jleew, daut sent, un ekj weet daut, wan wie toopkomen to bäden, aum Sindach owens, dan woa wie daut aun. Un uk aundasch woa wie daut aun, daut doa sent väle Menschen, väle Christen, dee doonen sea strugglen en äa Läwen. Dee haben goanich Sieg en äa Läwen. Un väle Christen, dee doonen uk goanich really wausen en äa christlichet Läwen. Doo wie doa mol irjent waut met? Ooda froag wie ons mol, wuarom daut soo rajcht es? Ekj wudd jlikj een kjlien bät perseenlich sennen hia vondoag. Waut ekj jleew, daut es sea foaken, daut wie de, woo saul ekj daut sajen? Daut wie goanich de Jeläajenheit jäwen, daut wie ons loten methalpen, ooda daut wie methalpen doonen met de Problemen. Ekj wudd junt mol aula, ons mol aula een bät challengen un mol eene Jedanken froagen. Wan du wurscht nu jrod mol denkjen aun, wäa es hia enne Kjoakj vondoag, met däm du nich sea goot, woo saul ekj sajen, veknusen kaust. Wudden doa soone sennen, es daut, weetst du, waut ekj meen? Wua du een bät een Problem met hast, waut du veleicht leewa nich seenen deist, aus du däm seenen deist. Veleicht sent doa soo eenje von junt, dee wudden daut veleicht von mie sajen. Dän Baumann, nä, oba ekj wudd leewa dän aundren seenen aus dän Baumann. Dee wiest, dee deit dit, dee deit daut un soo wieda. Ooda weetst du, irjent een aundra. Un ekj jleew, wan daut de Faul es, wuarom es daut soo? Daut kjennen, doa sent twee Uasoaken fa. Entwäda du deist nich diene Sach, ooda de Persoon, wua du äwa waut jäajen hast, deit veleicht nich siene Sach toom doa moaken. Weetst du, wie sent aula enjebut met een jewesset, waut wie haben, daut wie emma ons jäajen aunstalen doonen, ooda daut wie sea aun de Defense sent. Lot mie mol een Biespel brucken. Ekj sie Gott dankboa fa miene Fru, oba ekj bruck miene Fru een Deel. Jo, okay, hia, un ekj Respekt, jo, mea aus see fa mie läwen deit. Wan daut nich fa äa wia, dan wudd ekj väle Dinja aul nich jelieet haben, waut ekj jelieet hab. Ekj hop, see haft von mie uk jewesse Dinja jelieet. Oba weetst du, daut onse ieeschte, waut wie ieescht doonen, wan eena däm aundren prooft trajcht to stalen ooda prooft met to halpen, soo to sajen, dan doo wie jäajen aun. Dan well see sajen, oh, soo es daut goanich un soo wieda. Weetst du, wie kjennen bat doa komen, daut kjeena sikj woagt, aun mie naun to komen. Un ekj kaun irjent waut haben aun mie, waut sea schädlich es aun mien Läwen. Un ekj woa daut goanich en, because ekj hab mie selfst de Däa toojemoakt, daut miene Metbreeda nich sikj frie feelen, mie trajcht to stalen. Ooda mie to sajen, waut see seenen aun mien Läwen, waut doa nich goot es. Ekj hia jieda Mol von wäm dee sajen, oh, dee un dee enne Kjoakj un daut, dee soo un soo, oba, you know, äwent enne Wäakj aun de Oabeit, dan es dee goanich soo, dan es dee goanich to seenen, daut daut een Christ es. Ekj hop, daut es nich soo. Ekj hab dee nich von onse Kjoakj, oba nich utjeschloten. Oba von väle Kjoakjen sajen see, aum Sindach sent dee eent, enne Wäakj, dan doonen dee dit un doonen dee daut. Weetst du, daut kaun een, ekj jleew, daut es een gooda Test. Ekj jleew, du un ekj, aus Jlieda aun de Kjoakj hia, aus Jlieda aum Kjarpa Jesus Christus, wie haben eene Oppgow, daut wie eena däm aundren methalpen doonen. Jeistlich methalpen, daut wie wausen kjennen. Un wan wie irjentwaut seenen, dan hab wie eene Veauntwuatunk, daut eena toom aundren mettohalpen. Oba weetst du, doa sent twee Wäaj, woo wie daut doonen kjennen. Wie kjennen daut doonen, wan wie een bät, wan wie nich de rajchte Enstalunk haben. Ooda wie kjennen doa ieescht äwa bäden. Un dan kjenn wie daut doonen met eene rajchte Enstalunk, sajen: "Kjikj mol, Brooda, weetst, ekj hab, sie enjeworden, ekj hab jeseenen, du hast een jewesset Dinkj en dien Läwen, doa wudd ekj jleichen von to räden." Un daut saj ekj, doa kaust du met endren. Oba ekj jleew, daut es een Test. Wie weeten aule, wäa wie sent, woo wie unja däm aundren ons vehoolen doonen, auf wie frie sent un auf, ooda nich frie sent. Soo, daut waut ekj bloos, daut es een bät een extra en miene Bootschoft. Well wie mol dise Varschen mol een bät eenzellich betrachten. Aus eena, dee fa däm Harn em Jefangnis, daut es Varsch 1. Oba lot mie mol drauf gonen no Varsch 9. Wan daut jesajcht es, hee es noppjefoaren, waut meent daut 6, aus daut hee ieescht raufkjeem, es bat doa, wua de Ieed lijen deit. Hee, dee raufkjemt, un hee, daut es Jesus. Hee, dee raufkjeem, es dee, dee wada noppfoaren deed, wiet äwa aule Himmels, wiels hee saul met siene Macht un Harlichkjeit de gaunze Welt fellen. Siene Gowen, un dan Varsch 11, hee sajcht, siene Gowen wieren dise, daut hee eenje Apostel, eenje aus Profeeten, eenje aus Evangelisten, eenje aus Hoad un eenje aus Lierasch aunstalen deed. Wie seenen daut, daut de Herr Jesus, dee fua nopp un hee säd daut, daut hee daut doonen wudd. Wiels de Herr Jesus de Ieed veloten deed un fua nom Himmel, dan aum Pinjstdach, dan passieed daut. Dan kjeem hee rauf, hee säd: "Ekj woa junt nich veloten." Hee haud siene Jinja vesproaken. Hee sajcht: "Ekj woa nom Voda gonen, oba ekj woa junt nich veloten. Ekj woa trigjkomen un ekj woa junt dän Treesta jäwen, dee woat bie junt sennen. Un dan woa jie vestonen, waut ekj junt jesajcht hab." Un dit es waut passieren deed aum Pinjstdach. Dan sajcht hee, hee deed atelje, siene Gowen wieren dee, daut hee eenje Apostel, eenje Profeeten un eenje Evangelisten, eenje Hoad, eenje Lierasch aunstalen deed. Oba wan wie wieda gonen, dan, wan wie Tiet hauden, dan wudden wie seenen, doa sent väl mea Gowen aus daut. Hee sajcht, wie haben hia aul jeläst, hee sajcht, hee deed jiedrem eenem deed hee begowen. Hia sent bloos een poa von de Hauptgowen, waut hee jäwen deed. Dan Varsch 13 sajcht, waut wie aule, dit, en Varsch 12, sajcht hee, dit deed hee, om aul Gott siene Kjinja toom Christendeenst reed to moaken. Hee jeef de Apostel, de Profeeten un de Liera, de Hoads un soo wieda, jeef hee bloos toom sien Volkj, toom aul de Kjinja Gottes reed to moaken, to waut? Waut sajcht daut doa? Hee jeef dee doa reed to moaken, hee sajcht, dit deed hee, om aul Gott siene Kjinja toom Christendeenst reed to moaken. Wuaderch Christus sien Kjarpa, daut es de Jemeent, jebut woat. Daut es wua de Gowen to sennen. Waut Gott haft mie un die nich bloos reed jemoakt, om daut wie sellen em Himmel aunkomen, daut wie nich sellen enne Hal gonen. Daut es de Aunfank. Oba Gott sien Ziel es, sien Hauptziel es, daut hee ons eemol rutjerat haft ut de Sind un haft ons opp een Grunt oppjestalt, wua Jesus Christus de Akjsteen es. Un hee haft ons doa noppjesat, om siene Kjoakj to buen. soo daut wie wudden, un daut schlit nich eene eensje Persoon ut. Un dan Varsch 13 sajcht doa, wuatoo? Bat wie aula to eene Eenichkjeit em Gloowen un Erkjantnis aun Gott sienen Sän komen, daut wie vollstendje Menschen en Christus sent, soo wiet daut Christus bie ons aules en aules es. Miene Froag es vondoag, waut ooda wäa es Christus en dien Läwen? Wäa deit dien Läwen rejieren? Nich aum Sindach, wäarent de Wäakj. Weetst, ekj hab jestaunt aul en dise latste Tiet, woo väl phone calls wie haben jekjräajen von Mexiko, von en de US, all äwa de US, von väle Menschen, von Alberta, von aulawäajen, mau soo rajcht von Bolivia, wua Menschen ons phonen un wua wie haben, wua ekj noch nie met eene jewesse Persoon jerät hab, waut ekj nich, noch nie jekjant hab, wua ekj äwa eene Stund lang aum Phone wia met dee. Von waut räd wie? Bloos von daut Evangelium. Dee Persoon, dee haud een Velangen, waut to weeten. Ekj well bloos eene Persoon von doa sajen. Eene Persoon, dee phoned, sajcht, weetst du waut? Sajcht, ekj kom ut eene Kjoakj rut, un ekj doaf de Kjoakj nich nanen. Ekj, sajcht, ekj kom ut eene Kjoakj rut. Sajcht, daut es mie nu kloa jeworden, wie sent aula em Diestren jewast. Sajcht, de Kjoakj es gaunz em Diestren. Sajcht, nu hab ekj mie bekjieet, ekj hab mie Jesus aunjenomen un dee haft mie ut de furchtboare Sind rutjerat, wua ekj bennen vesklowt wia. Sajcht, nu woa ekj en onse Kjoakj, dee es krakjt doa bennen. Sajcht, un dan räd ekj to miene Fru doavon, oba ekj hab miene Fru jäajen mie. Sajcht de Baumaun, sajcht hee, waut saul ekj doonen? Sajcht, ekj leew miene Fru. Entschuldigung. Ekj säd, wies diene Fru, waut daut meent, wan Gott die jerat haft. Sajcht, ekj kaun een Dach met äa räden, dan mott ekj een poa Doag wachten. Un dan kaun ekj wada met äa räden, waut see sea doll woat. Un dan mott ekj wada stell sennen. Ekj säd, wie woaren bäden. Weetst, dit es waut passieren deit, wua Paulus von räden deit, hee sajcht, waut wie aule to eene Eenichkjeit em Gloowen un Kjinja, aun Erkjantnis aun Gott sienen Sän komen, daut wie vollstendje Menschen en Christus sent, soo daut Christus bie ons aules en aulen es. Woo kjenn wie bat doa komen? Ekj jleew, doa es bloos een Wajch, un daut es waut ekj emma saj to Menschen. Gott sien Wuat. Gott kjanen lieren derch sien Wuat. Woo doo wie daut? Tiet spenden met Gott. Oba wie beschaftich sent, wie sent sea vebungen met onse Oabeit. Weetst, ekj hab mie bekjieet, ekj un miene Fru ons bekjieeden, ekj haud twee Jobs, ekj deed 9 Stunden Dach schaufen, ekj schauft Somma noch Prime Tobacco, ekj wia gaunz, un see schauft aun Tobacco, wie hauden noch twee Junges, een Jung wia ons wajchjenomen dan, un dee wia kjeen soon Dinkj, see, dee tus bliewen, nä, dee tus bliewen un Homemaker sennen, ooda mank Family. Un dan hauden wie noch eene groote Häad Schwien, waut wie deeden besorjen. De äwaje Tiet spenden wie dan met onse Famielje. Doa weet jie, woo väl Tiet daut wia. Un dan bekjieed wie ons. Dan worden wie aun, nu fält ons Tiet. Waut deed wie? Wie neemen ons dee Tiet, wie deeden, miene Fru wia daut ieeschte, waut äare Oabeit opphieren deed. Ekj leet mienen tweeden Job gonen. Un somehow, ekj kaun niemols nich sajen, waut doa passieren deed, oba wie dieden nich sea lang, dan wia wie ut de Schult buten, met väl, met weinja Jelt vedeenen aus wie dan hauden. Wie wieren enne Kjoakj, wua wie krakjt soo em Diestren wieren. De Kjoakj wia krakjt soo em Diestren aus wie wieren. Wie fungen Radioprogramms, daut es Back to the Bible, J. Vernon McGee. Nu weet jie veleicht, wuarom ekj soo adamant sie, wäajen J. Vernon McGee siene Bible teaching. Daut fungen wie fuaz. Wan ons daut nich paussen deed, daut wie dan no Hus kunnen, wie hauden een Owen, hauden een time clock aun, wie hauden een cassette player, dän stalden wie ons aun, daut to eene jewesse Tiet, daut wie dee aunswitchen un dan wudd dee daut opptapen. Weet jie, Gott haud wundaboare Wäaj, daut wie kunnen seenen, daut wie kunnen Evangelium hieren. Wuarom? Weet jie, wie fuaren goanich no de evangelische Kjoakj dan, wiels doa wieren jo aules faulsche Profeeten. Nu musten wie ieescht mol seenen, waut daut werkjlich fa Menschen wieren. Ekj säd: Gott, nu wies ons aun dien Wuat. Wan doa soont es, es daut wie kjennen weeten, daut wie daut eewje Läwen haben un daut wie daut weeten, onse Sindenschult vejäft es. Een Dinkj sie ekj dankboa fa. Miene Elren lieeden ons, daut Gott sien Wuat, de Bibel es Gott sien Wuat un daut jeit to vetruen. Un Gott wees ons. Ekj woa niemols vejäten, nich. Un woa ekj emma, fa emma dankboa fa sennen. Wiels Gott wist, waut hee haud enne Zukunft fa ons. Daut es, waut ekj Menschen wiesen doo, daut Gott sien Wuat brucken. Un dan doo, wan du nich läsen kaust, dan doo no horchen. Wie haben de Technology vondoag. Wie kjennen de Bibel en goode Programmen, Bible teaching, kjenn wie haben. Väle Menschen doonen daut. Un ekj weet, waut fa Säajen daut es. Soo daut schauft. Well een kjlien bät wieda gonen hia noch. Varsch 14 sajcht: Wiels wie sellen nich lenja Kjinja sennen, dee sikj von aule veleidende Menschen äare Liera aunschmäaren loten, un soo aus dee Walen em Mäa han un häa jeschmäten woaren derch äare Errlieren, wuamet see de Menschen veleiden. Väle Menschen doonen daut. Doa sent väle faulsche Lieren. Woo weet wie daut? Wie motten Gott sien Wuat seenen, daut prüfen met Gott sien Wuat. Doa woa wie daut aun. Un dan Varsch 15 sajcht: Wie motten aun eenem leeftoljen Jeist de Woarheit vebreeden. Daut es onse Sach. Un wie motten en aules oppwaussen un Christus änlich woaren, dee ons Haupt es. Unja Christus, un horcht dis Varsch, unja Christus siene Kontroll paussen aule Jläda aum Kjarpa toop. Un de gaunze Kjarpa woat derch paussende Jelenkja toopjehoolen. Un wan jieda Jliet deit, waut daut saul, dan es doa een Goot sennen, soo daut de Kjarpa wausst un oppjebut woat. Doa haft nich väl äwa jesajcht woaren äwa dän Varsch, daut es ziemlich kloa. Sajcht, wan jieda Jliet daut deit, waut jie, Jeschwista, ekj jleew, wie haben noch een Enjstje to waussen. Un ekj saj, wie aule, weet jie, veleicht een poa Moonat nodäm daut ekj toom Gloowen kjeem, daut ekj docht, nu wist ekj ziemlich aules. Nich aules, oba ekj wist een Deel, docht ekj. Oba little did I realize, ooda ekj haud nich jedocht, daut 48 Joa lota, ekj wudd utfinjen, daut ekj noch mau sea weinich wist von daut, waut doa to weeten es. Un ekj sie Gott soo dankboa fa dee. Un dit, ekj wull bloos dit noch mol sajen. Wie fungen boolt ut, doa wieren Menschen buta de Kjoakj, waut ons buta de Kjoakj wiesen deeden, waut daut meenen deed, Christus kjanen to lieren, un wie kjrieejen Help. Weet jie, Jeschwista, wie haben eene sea groote Oppgow. Un jieda eena von ons es somewhere opp eene Städ derchjewajcht, wua haft Kontakt met Menschen, waut doa veleicht niemols nich em Kontakt komen, veleicht niemols enne Kjoakj nenstaupen doonen. Ekj jleew, daut de Mission von de Kjoakj, dee jeit aun buta de Kjoakj. Ekj jleew, Sindachs zemorjes es bloos de Tiet, wua wie toopkomen doonen un ons en Jemeenschoft haben, ons oppbuen doonen, daut es een bät soo aus een filling station, wua wie toopkomen. Un dan buten, un dan wäarent de Wäakj, dan doo wie werkjlich Kjoakj han. Wua, soo aus de Bibel daut sajcht, daut waut wie jeseenen haben, wua een jieda eena von ons een Poat aun haft. Wan jie een Deel von ons, wie haben Gowen, waut aun de Kjoakj nenpaussen doonen. Eene Gow, waut ekj nich hab, es sinjen. Ekj weet, waut daut meent, nich aule Gowen to haben. Wan ekj wudd een special number brinjen, dan wudd ekj, jleew ekj, waut dän latsten Varsch, dan jleew ekj, wudd jie aula buten sennen. Soo, effektiv wudd daut sennen, oba nich positiv. Ekj mott toom Enj komen, oba ekj hop, daut Gott haft jerät to ons un daut wie en Gott sien Wuat seenen, waut daut werkjlich meent, wadajebuaren to sennen. Un waut Gott ons werkjlich to jeroopt haft. Un ekj vetru daut, daut du weetst, waut fa Poat du best aun Christus sien Kjarpa. Un wan du nich weetst, ekj jleew, daut kaust, wurscht utfinjen kjennen, wan du daut wurscht utfinjen. Mucht Gott ons rikjlich säajnen, well wie noch bäden. Voda em Himmel, wie danken die noch eemol fa dien Wuat. Wie danken die, Herr, daut du ons hast jerat, daut du ons hast jeroopt, nich bloos toom em Himmel nenkomen, oba du hast ons jeroopt toom Jemeenschoft haben hia opp dise Ieed. Un du hast ons jeroopt toom Frucht brinjen. Herr, daut wie Frucht brinjen, daut wie väl Frucht droagen doonen. Herr, ekj bäd, daut jieda eena von ons mucht eene Wäakj, wäarent wie aun onse Oabeit sent ooda waut emma daut es, wua emma wie sent, daut wie muchten een Licht sennen, daut Menschen kjennen jeholpen woaren derch wäa wie sent, un daut wie an muchten halpen kjennen. Daut bäd ekj en dienen Nomen met Danksagung. Amen. Dankscheen fa june Oppmoakjsomkjeit.